Í dag ætlum við að ræða um hlutheildun. Hlutheildun er partur af því að finna stofnfall og við rýmum upp á því að sem sagt, svona, heildistákn án marka. Það var heildistákn hérna. Heildistákn án marka. Það þýðir sem sagt, að heildið af fallinu f af x dx það er það stóra f plus c þar sem stóra f er stofnfall af f sem þýðir að stóra f mert af x er jafnt og f af x. Okay, þannig að allar svona jöfnur sem koma að sem sagt, svona óákveðnu heildi, heildi án marka, þá veitum við að þessar jöfnur eru sannar ef það að sem sagt, diffra en hægri helmingin gefur mér vinstri helmingin, sem sagt, það sem er innan í heildinu. Þá er þetta rétt í rauninni. Ok, og já, ástæðan okkur þetta c-hvarf er að hérna, f plus c, f af x plus c, það sem c er fasti, diffrað, sem sagt, diffrað með tilliti til x. Það er nú bara f mert af x og síðan þegar við diffrum fasta þá fáum við bara 0. Ok, allafana, þannig að þá þegar við ætlum að skoða hvað við þurfum að hafa til þess að diffra óákveð fall sem er margfeldi af tveimur föllum sem við kannski þekkjum, þá ætlar það að vera eitthvað sem er þannig að þegar ég diffra það sem er hægra megin, þá ætla ég að fá f af x sinnum g af x. Ok, stærð sem passar akkurat við þessa lýsingu er stærðin f af x stóra g af x mínus f mert af x stóra g af x dx þar sem g er stofnfall af g. Og það sem stofnfall þýðir. Nú, við sjáum að svo er vegna þess að þegar ég diffra stærðina sem er hérna hægra megin með dx að þessi stærð fx dx mínus ok, þegar ég diffra þessa stærð þá það sem ég fæ út er þegar ég diffra fyrsta lagi fyrir helmingin, þá er það bara diffra margfaldis sem er f diffra fyrst fyrri, diffra ekki setni og svo diffra ég ekki fyrri en diffra setni og stóra g mert af x er mitt litla g. Og síðan diffra ég heildið af f mert af x gx og mitt, bara eins og andhverföll stytta hvort annað út þá ókveð heildi og diffruð, eða diffrunin, svo ddx og svona heildi í rauninni eins og stytta hvort annað, þannig að ddx af þessu heildi, það er bara hreinlega það sem er innan í. Ok. Þannig að þetta er afleiðan af þessu og við sjáum hvernig einmitt fyrsti og síðasti liðurinn f mert af x gx og f mert af x gx styttast út. Þannig að eftir situr f af x gx sem segir okkur einmitt að stærðin hérna uppi f af x stóra gx mínus þetta heildi er akkurat það sem við viljum hafa sem heildið af fx gx af því einmitt þegar við diffurum það þá fáum við fx gx. Ok, sjáum að þessi jafna hérna efst að heildið sé þessi hérna stóra stærð. Sjáum að þetta er ekki alveg symmetrist hvað f og g varðar. Eða sem sagt, annafallið f-ið tekum við og diffrum og það er þannig að þetta f mert af x í lokin og hittfallið gx, ætlum ekki diffra heldur, finnum stofnfall af því. Þannig að mér langar að segja bara að hérna THS af því að það skiptir ekki máli hvort ég skrifa fallið með þannig að ég margfaldi fyrst fallið g af x, f af x sem við g af x eða g af x margfaldið við f af x af því
margföldun alltaf víxlast þá fáum við að velja í rauninni hvort falla við diffrum og hvort við tökum stofnfall af. Fáum við að velja hvort fallið við í rauninni diffrum og hvort þannig að við getum haft það svona bak við eyrað í þeim dæmi sem þar sem við erum að nota hlutildum. Tökum eitt svoleiðis dæmi, til dæmis bara í kafla 6.1, dæmi 1. Og þá eigum við að meta hildið af fallinu x sinnum cosinus af x dx. Ok, hér hreinlega sem við gerum er að, ok, hér ætlum við ekkert að vera með neinn látalæti með hvort við höfum sem f-ið og hvort sem g, við ætlum bara að hafa hreint og beint fyrrafallið sem f af x, það er x, og síðan gx er þá cos x. Ok, og stofnfall fyrir cos x, þetta er eitthvað fall, þannig að það differ að sé cos x, þá er þetta til dæmis sinus af x. Þegar ég diffra sinus af x, þá fæ ég einmitt cosinus af x. Þannig að þetta er velvalið stóra g. Okay. Og þá er samkvæmt þess að hlut heildunar reglunni. Þá sagt, það sem við fáum fyrst var, var hérna, fx venjulegt sinum stóra gx og fx venjulegt er þá bara x sinum stóra gx sem er þá bara sin x sinus af x. Og síðan hérna ætlum við að draga frá að hafa svigu hérna alls þar samræmi. Og síðan draugum við frá f-diffrað sem er bara x, það diffrað er þá bara 1. Og síðan stóra gx sem er sinus af x dx. Nú, þetta seinna heildi, það kunnum við að reikna. Því það er aftur þá að finna fall, þannig að það diffrað sé sinus af x og fall sem diffrað er sinus af x myndi vera allmest mínus cosinus af x og síðan plus fastni. Af því að, þegar við reiknum út úr svona, þegar við reiknum út úr svona ókveðnum heildum þá myndi viljum alltaf muna eftir þessu plus sé að við ætlum að finna öll föllin sem eru þannig að þau diffrað séu þannig undir allána, þannig að munum þetta séu hennu en já, allána, þetta mínus mínus hljótum við nú að geta stytt út sem bara x in x plus cosinus af x og plus séu og þá erum við búin að þetta dæmi